Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kahenyo Thep Achik National Movement kala kentu ka sorkar bakade ban tauno ka policy baki company ki bawan Trai kam hagani ka jilla kidai ban Thep kam prapho na ka Shispah ki Trai jilla namar bakum bakalong menta prapho na ka Shispah ki batrai ha ki company ba pher kidai ki bar jilla kani ka seng kala ong baki samla menta ki don ha ka jingling a wat la kila biang ka kadan puli namar bakim yo akam yo jam badai na kani ka daw la ong baka sorkar ka dai ban thauno da ka policy baki no ki company ki bawan ban sengkam ha ka jilla ki dai ban Thep kam shuwa ya ki Trai jilla bad ai baki weipat ki bre ki banabar ka jilla kin don tang ar 4%. Happy day begini youth policy ni aku beli kabinet juga government bah kelak ban pas ni youth policy wala da ki don katu ni ki mat hakni ke policy ke bah ke H&M hi kan saai ya ka jing ya ka suggestion sia chief minister juga meklia kendiat happy day begini youth policy andai ka topik hi ke bah ya tainia mana apo ke employment cell Komiti employment cell juga H&M kolong baik hapok hak bede begini ka employment issue. Nomor baku mengitip ki kena semlah hapok meklia ki bonba kan kum kedua employment policy mat ki don hadu around 19 lakhs taki kena semlah bah nadu khatat senam hadu ar kundai senam. Tengin depik ya kenega employment issues hapok state meklia ni iba ki kam ki jam ki laduna Nak kata kadau ke H&M hi kelap pelong ini komiti mana bani perkat hak no kodur ban penjok kam penjok jam ya kena semla ban hak no kodur hiru ban ai ya ke suggestion sya government ban hak no kodur government ke ban le ban penjok kam penjok jam ya ki kena semla kumbengi i haduk mata ke government of Meghalaya haduk mata kampat peni haduk kat nutli ki jobs ki kam ki jam bakal la ban penmi na benta penjok kam penjok jam ki kena semla ni i ke sorkar dia ko ongba arpho lai polak sikror arkror kin sinai kam kijam hapo sisna menyo kam ki kena semla andai hadu mta ke government of Meghalaya lembaga nega sorkar MDA ni padi i ba kin bo yang target kumbak katno kin la ban sinai kam kijam banjo kena semla jungi ni la ya tai ba ya ni mena ba ka wei ka agenda ba mi na ka komiti ko lomba ke H&M ka hak ban lek ban di mana no government of Meghalaya bakan China no ya kawai ka policy bak kata kawai ke de employment policy bak ke nega employment policy kat kum ke jingus tu jo ke H&M ko lomba ka government of Meghalaya ka de ban reserve no 4% haki private companies institution private enterprise na bentaki local indigenous tribal ki badon hapo Meghalaya kumba PE bat kumba PE pro ba ka H&M hi kedai gawai ke ba kuat bagi companies bagi industries kenuan hapo state Meghalaya bakin invest ni ju ong barabor bagi H&M ke welcome investment lada kedai ke foreign direct investment ni ke investment bawana mainland India tapi kedai ke investment ke bawana hapo state jungi kedai ban penyo no pede ya gi kena samla jungi kumba PE menta ki pun ki companies manufacturing companies kawan ni ada di cement companies di alloy industries timber industries kilawan ban set up ni kila ti ya ki mar pok kendau jungi ki ya ka spark pau di raw materials ki badon ki barem-barem ban hadir habut pada ngi iba kajing yo kam yo jam jungi kena semla jungi hadu menta kaduna ngila de bekren ba director jongga labor and employment bat kawai ka la pensyai sini ba hoj ka don hi kita jing Thep kam na kaliang jong ini company dai hagi snem ki wan tang ki wai artli ka ba kini ki companies ki pan naga department yo government dai na kaliang jong H&M hi ko ong bai ba na ni sakmat ngim don kam su ban le ta dai ni demand yo government ba government gede ban reserve berapa persen ya ki kam hagi ni ki private companies na gumtaki kena samla ki jongi lada ka government kamla ban le kumta kata kamot kamdun jing toy gini ki companies ban wan hapo state jungi
kila ti gi marpok kendau jungi kila ti kila pom gi ding gi si jungi kila shna gi school gi school gi universities bagi colleges hang ni hapo state jungi katba ki khna samla jungi ki bla long qualified pat kim yo ya kata kam ke jam kaba ki de hap ban yo nila don gi ITIs kumbangi tim ta gi don hadu khatway tli gi ITIs hapo state Meghalaya ndai kini ki khna jungi ki bla pas na gi ITIs ki bela pas na kini ki politeknik kimyo kamyo jam hapo kasti jungi hendai ki haplai penban sabar kasti jungi na bata banjo bakinjo batre ya kata kam ke jam bakinjo ban sa ya ki kesem ki jungi hendai mental dang ila pade ban penpor yo ka sarkar Meghalaya bagan china ya gini ka policy ba prabo busan gede ban reserve hakni ki private companies but institution na try kini ki kena ki ba don ye kini ke skill ki bla pas na ki ITIs ki bla pas na ki polytechnic kim don kam shu ban le chabar hendrai ki yo kam yo jam hang ni hi hapo state